رب إني للفضل طال انتظاري، يا عليما بذلتي وانكساري، قمت بالباب أرتجي منك عطفا يا خبيرا بفاقتي واضطراري. خبري، خبري، يا نسيب، نسيبا. Parangè rasa hormat dan ta'zim kami. Athalallahu a'marakum fi sihhatin wa afiyatin, wa nafa'ana wal muslimina bi ulumikum, wa katsara min amsalikum. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan juga yang terhormat dan yang kami hormati, segenap para tokoh, baik tokoh agama maupun tokoh masyarakat, dan segenap para hadirin hadirat yang hadir pada kesempatan kali ini yang sangat kami hormati dan kami ta'zimi. Dan juga tak lupa yang sangat kami hormati segenap panitia penyelenggara, utamanya Ketua Panitia yang mulia Al Ustadz Sulaiman Abdul Raqib dan Al Ustadz Asmo'i, dan juga bendahara adanya acara pada kesempatan kali ini, yang mulia Al Ustadz Khairuddin Newar dan Al Ustadz Farisi, dan semua panitia yang lain, dan para dzurriyyah, para muhibbin yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu namanya, di mana antum-antum sekalian telah menunjukkan jiwa pejuangnya, mengkobarkan api semangatnya, berjuang mensukseskan acara ini, dan alhamdulillah bisa memberikan hasil yang positif. Tak lupa pula segenap kru-kru sound system M Jaya Audio, salah satu audio rental kebanggaan kita bersama, pimpinan Bapak Mastur Panaporan, yang mana para kru-krunya bertugas dengan santai menemani kita pada kesempatan kali ini. Kita doakan bersama, mudah-mudahan semua diberikan kesehatan rohani dan jasmani, dan juga mudah-mudahan sesuai dengan namanya, M Jaya Audio, semakin jaya, semakin maju, semakin berkah, manfaat bagi umat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Aparatur pemerintah, baik sipil maupun TNI Polri, khususnya Bapak Kepala Desa Birum beserta staf-stafnya yang sangat kami hormati dan kami ta'zimi. Hadirin para kiai, para undangan yang berbahagia, mengawali perjumpaan kita pada kesempatan kali ini, tiada kalimat yang pantas kita haturkan, melainkan kalimat sanjung alhamdulillah sebagai ungkapan gemuruh euforia batin ini, gema rasa realisasi dari rasa sanaan wa tahammudan lillah, yang mana pada kesempatan siang hari ini kita masih bisa bersua kembali, serta kita bisa beraudiensi di dalam satu altar yang insya Allah penuh dengan mubarakah ini, di dalam rangka Haul Akbar yang ketiga Bhuju' Muhammad Qasim yang berlokasikan di Makbarah Masjid Nurul Bayan, Bulanjhâng Birem, Tambelangan Sampang, Senin, 6 April 2026, 17 Syawal 1447 Hijriah, yang dikemas dengan pengajian umum. Harapan dan impian, semoga dan semoga perjumpaan kita pada kesempatan kali ini mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tercatat bernilai sebagai ibadah, dan pahalanya juga dihadiahkan pada almarhumin almarhumat min abaina wa ummahatina, utamanya Bhuju' Muhammad Qasim bin Bhuju' Raudin, sehingga kita sekalian para dzurriyyahnya tidak hanya mengaku, tapi juga diakui sebagai dzurriyyahnya dan kelak dikumpulkan bersamanya di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan berkat acara ini, kita para dzurriyyah, muhibbin, dan simpatisan semakin kompak dalam segala bentuk kebaikan dan terus semangat dalam menegakkan kebenaran. Dan acara ini terus berlanjut setiap tahun, istiqamah fi kulli sanah ila yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat beserta salam semoga tetap bermuara mengalir indah keharibaan sang Nabi tercinta yang menjadi wasilah terciptanya jagat raya, sosok sentral dan figur publik, sang legendaris Islam reformis dunia, pahlawan sejati jua, yang diutus oleh Allah ke muka bumi ini, tiada lain hanyalah rahmatan lil alamin, yang telah berhasil mengangkat harkat dan martabat kita sekalian dari kehidupan yang amburadul dalam kejahiliyaan menuju satu tatanan kehidupan yang lebih indah dan tertata rapi, yakni minasy syirki ila tauhid wa minadz-dzulumati ilan nur, sehingga kita sekalian bisa memilah dan memilih mana hitam di antara putih, mana baik di antara yang kurang baik. Dan hal itu marilah kita realisasikan bersama dengan ungkapan Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina wa Maulana Muhammad. Dengan sejuta damba, semoga kita sekalian dapat bernaung di bawah payung syafaatnya, sehingga kita terselamatkan dari kobaran api neraka, ma'as sabiqinal awwalin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin para kiai, para tamu undangan yang berbahagia, kami di sini sebagai muqaddimul barnamij, izinkan kami untuk membacakan beberapa susunan acara yang insya Allah akan dilaksanakan pada kesempatan siang hari ini, yang telah kami kemas indah, apik, memukau dengan dinamika acara sebagai berikut. Acara yang pertama yaitu pembukaan bi qiraati Ummil Quran. Dilanjut dengan tangga acara kami yang kedua, yaitu Gema Wahyu Ilahi. Sedangkan acara kami yang ketiga yaitu Syarafal Anam. Acara kami yang keempat yaitu acara tahlil bil ikhtisar. Dan acara kami yang kelima yaitu acara inti, yang mana acara inti pada kesempatan siang hari ini akan diisi dengan ceramah agama. Dan acara pada kesempatan kali ini akan diparipurnai dengan penutup strip doa. Itulah beberapa rentetan mata rantai acara yang insya Allah akan dilaksanakan pada kesempatan siang hari ini. Maka, demi untuk lebih mengefisiensi waktu, marilah kita bersama-sama memasuki gapura acara, yaitu Al-Iftitah bi Suratil Fatihah, yang mana dalam hal ini akan dipimpin langsung oleh Yang Mulia Kiai Haji Ali Mansur. Beliau selaku pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Barokatul Anam Pamanggeran Birem Tambelangan Sampang. Maka kepada beliau, bi jami'il ihtirami wa ta'zim, waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihatu liridha'illahi ta'ala wa linaili syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati nabina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina maulana Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allahumma syafi'u fina, fi walidina, fi masyayikhina, wa fi kaffatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, wa fi jami'i man ata'a Allah wa rasulahu min ahlis samawati wal ardina jami'an. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Qutbi Rabbani wal Arif Samadani wal Ghautsin Nurani Sayyidina Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrah wa li jami'i awliya ta'ala salihin al-abidin al masyariqil ardi ila magharibiha fil barri wal bahri jami'an. Amin. Allahumma qaddas. Allahumma qaddas arwahahum wa anfa'na bihim wa bi ulumihim wa anwarin fid din wa dunya wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatihah. Sayyidina muallimina wa jaddatina wa jaddatina wa abaina wa ummahatina wa ikhwanina wa akhawatina, akhwalina wa khalatina wa a'mamina wa ammatina, sayyidina, sayyidina wa ahli baitina wa aqribaina, asdiqaina wa ahbabina wa jiranina wa auladina, sayyidina, sayyidatina, talamidina wa haqqun alaina wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Allahumma adkhilna wa iyyahum bi rahmatika fid din wa dunya wal akhirah. Waghfir lana wa lahum warhamna wa iyyahum innaka anta arhamur rahimin. Amin. Summa sayyida fil marhum Uju Mat Qasim. وجميع أصوله وفروعه ورحمة الله تعالى عليهم أجمعين. آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan terima kasih. Demikian adanya pembacaan Suratul Fatihah yang menjadi pertanda bahwasanya acara telah resmi dibuka. Semoga dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا. ما ترى في خلق الرحمن ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. فارجع البصر هل ترى من فطور. بسم الله. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، ارحمنا في الدنيا والآخرة. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، ارحمنا في الدنيا والآخرة. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، ارحمنا في الدنيا والآخرة. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan banyak-banyak terima kasih. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله، فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أشرق البدر علينا. اختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. Kalintah bâdâ kompolan, nyambhung bhâlâ bân tarètan, nyoprè rahmatta Pangèran, bân syafa'atta ajunan, bân syafa'atta ajunan. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Salawatullah alaika. Alaika. Mandhâr ollè bâbâlessan è sowarghâ neng-sennengngan, ngolatè Ghustè Pangèran, bân nyèyom asta ajunan, bân nyèyom asta ajunan. Ya Nabi, salam alaika. Allah, ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Salawatullah alaika. È mahsyar arè kompolan, panas sanget karjhângan. È mahsyar mahsyar arè kompolan, panas sanget karjhângan, nyo'on parèng saènoman dhâri kollana ajunan, nyo'on parèng saènoman dhâri kollana ajunan, dhâri kollana ajunan. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Allah, salawatullah alaika. Nyo'on syafa'at ajunan, paghi' dhâlem parèksaan. Nyo'on syafa'at ajunan, paghi' dhâlem parèksaan. Nyo'on tèngalè ajunan lèbât tètè panyabrangan. Nyo'on tèngalè ajunan lèbât tètè panyabrangan, lèbât tètè panyabrangan. Ya Nabi, salam alaika. Allah, ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Allah, salawatullah alaika. Rabbi faj'al mujtama'ana ghayatu husnul khitami wa'tina ma qad sa'alna min 'atayakal jisami. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Wa akrimil arwaha minna bi liqa khairil anami wa baligil mukhtara anna min salatin wa salami. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika, salawatullah alaika. Salatullahi taghsya asyrafar rusuli Muhammad, wa salamun mustamirrun kulla hinin yatajaddad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ompol Beringin Tambelangan Sampang. Maka kepada beliau, bijami'il ihtirami wat ta'zim, falyatafaddal masykura. Namun sebelumnya, kami selaku pemandu acara, atas segala kesalahan dan kekhilafan, mohon maaf beribu maaf, mohon ampun lautan ampun. Kami sadar selaku manusia biasa yang tak luput dari salah dan dosa. Wa in tajid aiban fasuddal khalala, wa jalla man la aiba fihi wa ala. Wal afwa minkum, tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka kepada beliau waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sakalèyan aghi', ngèrèng mè' kètok-ngantok jâ-kajâ ta' èngghi? Ghi' ngantoghân dân ghulâ. Molaè ghellâ' ghi' lagghu sampè' mangkèn ghi' ta' ollè tèdung sakalè. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bâbâ, Fiki. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para ulama, terkhusus Al-Mukarram Ki Haji Ali Mansur, jhughânan terkhusus Kiai, pasèra? Kiai sèrè sèttonga? Kiai Haji Abdul Raqib, jhughânan sè sanget abdhina amolja'aghi Kiai Mudhari, bân sadhâjâna para kiai, para ustad, para masyayikh sè ta' bisa abdhina sebbhut tong-sèttong, namong du'a abdhina samoghâ ajunan sadhâjâ èparèngè omor sè lanjhâng, èparèngè kasèhadhân, jhughân èparèngè ana' poto sè mabhunga ajunan bân mabhunga Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhughânan para hadirin, para hadirat, Sadhâjâna para mustami'in mustami'at, lakè' otabâ binè', abdhina salama odi', salama kalowar dhâri pondhuk, alèng-lèng ngèssè'è pangajiân bânnè marghâna paraddhu, marghâna dhâddhi pansèrep. Aponapa? Amarghâ rèng seppo dhân kaulâ segghut songkan abâkkèl abdhina. Kaka' abdhina segghut ta' kasokan abâkkèl abdhina. Salama abdhina alèng-lèng ngèssè'è pangajiân, dhân kaulâ ta' mangghi jhâma'ah bân kennengngan rapi amodel akadhi ka'dinto. Sè lakè' èsabâ' bunadhâ, lerres ta' èngghi? Sè nè'-kènè' èbâ' è tengnga, lerres? Sè nè'-kènè' polè sè binè' èbâ' è budi, lerres napa bhunten? Padâ bân èsabâ' orèng sè abhâjâng. Dhâddhi, tor kadhâng abdhina ngèssè'è pangajiân ka'dinto sè binè' èbâ' bunadhâ. Agincuwân sadhâjâ, aom-ro'om sadhâjâ. Nè dhân kaulâ pan neggu' mik langsung posang. Jhâng dhân kaulâ nèka manossa biyasa, normal, ngen-angenna padâ, manabi ngètella' rèng potè padâ abuk-gulubbuk para rabu. Èrèken kapan asorbanan neggu' mik pahoso, bhunten, jit-ngejjit padâ. Tor kadhâng dhâri onjhângan ka'dinto sampè' ka roma, cekka' mowana orèng binè' sè nang-mornang ka'dinto. Lerres napa bhunten? Sampè' nè'-binè' mon ngandel kopi, èpaddhâng ta' patè potè kadhâng. Dhâ' mangkèn, alhamdulillah, èparapi. Salama abdhina alèng-lèng, bahkan abdhina toman ka Pontianak, ta' mangghi rapi akadhi ka'dinto. Samoghâ'â rapina ajunan ka'dinto nandhâ'aghi bahwa masyarakat Bulanjhâng ka'dinto masyarakat sè ahli ibadah, sè èridhai Allah Subhanahu. Amin, Allahumma. Abdhina manjheng è ka'dinto abâli ka halaman, ka kelahiran. Abâli ka tempat kelahiran abdhina. Karna bângaseppona abdhina ka'dinto termasuk orèng Bulanjhâng, orèng Pangèlèn. Lerres? Manabi ghi' èako, kaulâ, manabi ta' èako, ghi' ta' napa, ta' maksa. Karna fi ikhtiyarin la yaji'ul munfasil, idza ta'atta yaji'al muttasil. Kondisi normal ta' ollè dhân kaulâ bân sampèyan apèsa. Kodhu acampo. Bhâlâ sè tanè, sè pejabat kodhu tettep ngako bhâlâ. Aponapa? Karna dhân kaulâ ngako bhâlâ ka'dinto noduwaghi bahwa dhân kaulâ ka'dinto berarti orèng-orèng sè ta' ngala' tèngghi, ta' aromasa lebbi tèngghi dhâri orèng laèn. Pertama-tama ngèrèng asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma è malem mangkèn dhân kaulâ dilibatkan, disertakan è dâlem acara nyalameddhi bângaseppona ta' èngghi. Bângaseppo sè ampon lebbi khoso', bângaseppo sè ampon lebbi bhâghus dhâri dhân kaulâ bân ajunan. Dhâddhi mangkèn sè odi' ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi, sè odi' mangkèn ka'dinto sè naos khoso' ta' bisa makala' bângaseppo dhân kaulâ bân ajunan sè lebbi kona. "Yadhhabunal awwalun wa tabqa khusala ka khusalatis sa'ir. Yadhhabunal awwaluna fal awwalun wa tabqa khusala ka khusalatis sa'ir." Sè po-seppo ka'dinto para rabu ampon ècabut sareng Allah. Embana sampèyan, abana sampèyan, sanaos ta' patè onèng maca kètab. Tapè manabi urusan jujur, manabi urusan seduhuna Allah, ta' bisa èpakala' bi' dhân kaulâ bân ajunan. Lerres napa bhunten? Orèng lambâ' ka'dinto para rabu manabi ka ulama, baik ulama ghuruna pottrana, baik ulama ka'dinto ghuruna orèng laèn, tapè manabi urusan èpakon jhâk-ngajhâk untuk ibadah ka'dinto ajhâlân soko. Abdhina èmot dhimèn manabi kèyaè ka'dinto parlo kaju, èmèkolaghi dhâri dârâjâ, èngghi. Dhâri baju, dhâri tolang. Ka'dinto ta' atanya, kèyaè sapa, ghuruna sapa, bhunten. Sadhâjâ ka'dinto èlaksana'aghi atas dasar ikhlas nyokorè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon mangkèn kan bhunten. Aro kèyaèna sapa? Ngarang kètab bârâmpa bighi'? Bhender. Viral napa ta' viral? Kan saka'dinto. Mangkana orèng lambâ' ka'dinto barokah, èkasenneng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akadhi sè èdhâbuwâghi sareng Imam Ghazali, "Idza aradallahu bi 'abdin khairan, razaqahullahu ta'ala khidmatas shalihin." Orèng bi' Allah Ta'ala, orèng manabi bi' Allah Ta'ala ka'dinto èkasokanè, èkaleburi, masthè èparèngè bâtek sè lebur ngabulâ, lebur aladhin dâ' orèng-orèng soleh. Lerres napa bhunten? Dhâddhi, mon bâdâ orèng ngako ustad, tapè rassa ta'dhimma dâ' para ulama, rassa ngabulâna dâ' para ulama ghi' lè-pèlèyan, maka ka'dinto bisa dipastikan, sesuai dhâbuna Imam Ghazali, ka'dinto bânnè orèng-orèng sè èkasokanè, sè èkaleburi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdhina ka'dinto na' potona orèng Bulanjhâng bân orèng Pangèlèn. Emba' abdhina orèng Pangèlèn, po-sapopona ummi abdhina bânnya' dâri Pangèlèn, du popo, tello popo. Kemudian, karena ummi dân kaulâ ka'dinto raddhin, dhâddhi mon ta' raddhin sareng bapa' abdhina ta' èkabin, ta' long-molong rèng celleng emma' abdhina. Dhâddhi na' potona rèng Bulanjhâng ka'dinto dhimèn tè-potè, dhimèn raddhin, ta' onèng mangkèn. Mon bâdâ rèng Bulanjhâng celleng berarti turunna orèng lowar Bulanjhâng berarti. Akhèrra ponapa? Ummi dân kaulâ ka'dinto. Karena raddhin, sampèyan ca' jhelling dân kaulâ sampèyan. Tarètan dân kaulâ ka'dinto pongghânteng. Kaulâ kadhibi' sè celleng. Sè raddhin pa-ipa, amodel nga'-ipa nèka. Pon. Barokana acampo dâ' para ulama. Barokana aladhin dâ' para ulama. Maka ummi dân kaulâ ka'dinto èparèngè jâsa'an sareng mattowana Nyai Maimunah. Bân malem èpakon maos, "Allahummaj'al auladi wa banati wa la tadurruhum warzuqni birrahum fil hayati wa ba'dal mamati bijahi nabiyyikal Mustafa Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. An taj'alahum minal ulama'i amina sidqan, fa innahu la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Èjâsa' sareng ummina Kè Darwis ka'dinto. Barokana istiqomah adu'aaghi sesuai kalabân arahan orèng-orèng sepona sè ikhlas. Maka sadhâjâna tan-tarètan abdhina, kecuali kaka' abdhina sè dhâddhi DPR burung ka'dissa'. Sadhâjâ morok sadhâjâ. Sadhâjâ aghâdhuwi madrasah. Sadhâjâ aghâdhuwi kagiatan-kagiatan sè semma' dâ' Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta' ngurus na' potona rèng Bulanjhâng, ta' ngurus na' potona rèng tanè, manabi semma' dâ' ulama, alaksana'aghi sadhâjâna dhâbuna ulama, fa insyaallah tadâ' sè ta' mungkin è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lerres napa bhunten? Mangkana dân kaulâ sanaos èpaksa sareng rèng seppo, asorbanan kaulâ todus makè marè hajji. Anapa? Karna dân kaulâ aromasana rèng tanè. Akaca la ta' patot. Lerres napa bhunten? Molaè ghi' kana' dân kaulâ sareng rèng seppo para rabu ampon èdhâbuwâghi molaè ghi' kana'. Sènga', Na', bâ'na ana'na orèng kas-rakas. Jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè terlalu ngadâ', jhâ' sampè' aromasa ana'na orèng-orèng molja. Ka'dinto pelajaran madrasah sè kodhu bi' dân kaulâ diterapkan bân èdidi'aghi dâ' na' potona dân kaulâ bân ajunan. Amin, Allahumma. Kemudian, alhamdulillah, è sèyang mangkèn dân kaulâ bân panjhennengngan èparèngè takdir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala along-polong è dâlem kabâdâ'ân Islam bân iman. Karna èdhâbuwâghi sareng Ghustè Nabbhi, ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Khoslatani la syai'a afdhalu minhuma." Tadâ' duwâ' bhârâng sè lebbi utama dâri duwâ' bhârâng ka'dinto. Artèna ponapa? Palèng utamana ibâdâ ka'dinto duwâ'. Palèng utamana paparèng ka'dinto duwâ'. Ponapa? Al-imanu billah. Iman dâ' Allah Subhanahu. Nakala nga' napa'a bhâi sampèyan, mellèng nga' napa'a bhâi sampèyan, kor sampèyan tettep cekka' rassa iman, cekka' bahwa Allah Ta'ala sèttong, cekka' bahwa Ghustè Nabbhi Muhammad utusanna Allah palèng akhèr, fa insyaallah dân kaulâ bân ajunan bhâkal salamet areng-sareng. Amin, Allahumma amin. Karna manossa ka'dinto ta' bisa èokor. Ta' bisa ètebbhâk. Sè khoso' belum tentu salamet, lerres. Sè bhâjângan tengngèk belum tentu dhâddhi orèng sè èna. Sadhâjâ ka'dinto finish terakhirnya ketika sampèyan ampon ècabut sareng Allah Subhanahu, ècabut è dhâlem kabâdâ'ân neggu' iman napa bhunten, ècabut è dhâlem kabâdâ'ân neggu' Islam napa bhunten, ècabut è dhâlem kabâdâ'ân ngalakonè ibâdâ napa bhunten, nèka finish terakhir. Karna 1400 taon lambâ' Kanjeng Nabi ampon adhâbu, bân hadissa sohè ka'dinto. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi bahwa, buktè bahwa orèng ka'dinto ta' bisa ètebbhâk. Coman lan-jhâlânna kaprana mon rèng ka sowarghâ ahli, kaprana orèng sè ahli naraka ka'dinto orèng sè bhâjângan lebur ngadu'a kaprana. Tapè para rabu, Kanjeng Nabi nyarèta'aghi, "Ghufirat limra'atin mumisatin." Nyarèta'aghi sondel èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa dhâbuna Kanjeng Nabi? Dhimèn 1400 taon sè dhimèn Kanjeng Nabi adhâbu, bâdâ sondel ka'dinto èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marghâna ponapa, para rabu? Amarghâna sondel ka'dinto toman dhâlem kabâdâ'ân arjhâng, dâpa' ka somor, ternyata nemmo patè' sè kaarjhângan sè pera' matèya. Pas èkala' sapatuna ka'dinto, ètalè'è bân rambingnga, ècello' aèng ka'dinto èènomaghi ka patè'. Ta' abit dhâri ka'dinto sondel sè canggulla bân sampèyan encang akal, kodhu dâ'-ngadâ' maso'. Ta' abit lo bâreng ngènoma patè', èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marghâna bellas ka mahlokka Allah. Nah, ka'dinto. Sadhâjâna kalakowan sè ènthèng, kalakowan sè rajâ, ka'dinto usaha'aghi jhâ' sampè' ètinggal bi' dhân kaulâ bân ajunan. Karna bisa jadi sanaos abâsna ka'dinto nè'-kènè', bisa jadi dhâddhi jhâlânna dhân kaulâ bân ajunan salamet è ajunanna Allah. Dhâddhi jhâlân ollè panyaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sampèyan, bâdâ orèng, bâdâ ulama ngajhâk ngajhi, ngèrèng ngajhi, makè bânnè ghuruna sampèyan. Bâdâ ulama ngajhâk untuk palebur aberjamaah, palebur aberjamaah. Bâdâ ulama ngajhâk sampèyan awirid, adzikir ka Allah, ngèrèng adzikir. Jhâ' sampè' dhân kaulâ aromasa cokop abhâjâng, pagghun sè salamet, jhâ' èponsèra. Jhâ' rèng Kanjeng Nabi saos ka'dinto èjamin sowarghâna, ka'dinto ta' toman ngènthèngngaghi bhârâng-bhârâng sè ènthèng. Lerres napa bhunten? Pas bu-tombu orèng bulanjhâng ka'dinto bângal ngoca' kor abhâjâng salamet. Berarti sampèyan ngènthèngngaghi dâ' sadhâjâna kabhâghusân-kabhâghusân sè ampon èanjurraghi sareng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, sè nomor dua, ponapa? Khoslatani, sè pertama iman. Khoslatani, sè nomor dua, ponapa? An-naf'u lil muslimin. Dhâddhi orèng sè manfaat, dhâddhi orèng sè barokah, dhâddhi orèng sè long-nolongè dâ' kepada Islam, Islam. Sampèyan bhâjângnga ta' patè khoso', tapè sampèyan lebur mabhunga tatangghâna. Tatangghâna andi' ghâbây bi' sampèyan ètolongè. Ma' pola lessona sampèyan, pellona sampèyan nolongè tatangghâ ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi lan-jhâlân ka. Masalah tatangghâna sampèyan mon parlo ta' èbâles, tinggal patennang panjhennengngan, ta' osa ca-bâca. Kadhâng kan mon rèng tanè èbâca. Sènga', kèng mon parlo, ya sènga' parlo, kan sè ka'dinto. Èngghi napa bhunten? Iyâ, satèya soghi, na', ta' enga' lambâ' rowa, na'. Sènga' padâ parlo, na', ya, kan sè ka'dinto kaprana. Bhender napa bhunten? Kèng sènga' padâ parlo, ya, abâssaghi, kan sè ka'dinto. Patennang ajunan. Karna panjhennengngan ta' alako untuk tatangghâna. Ta' alako terro èalemma, ta' alako terro onto, tapè alako untuk Allah Subhanahu, alako untuk kasalameddhânna dhân kaulâ bân ajunan. Maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Orèng sè ngalakonè bhâghus, sè manfaat ka tatangghâna, ka kalowarghâna, maka mon ta' èbâles," dhâbuna Kanjeng Nabi, maka Kanjeng Nabi sè bhâkal ajamin bâlessan bâgi è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ma min ahadin." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "In ahsana ahadukum ila ahadin, wa lam yukafi'uhu, fa ana ukafi'uhu yaumal qiyamah." Orèng sè ngalakonè bhâghus ka tatangghâna, kemudian bi' tatangghâna tidak diperduli, sampèyan ta' èarghâi ompama, maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Ana ukafi'uhu yaumal qiyamah." Sèngko' sè bhâkal malessa pagghi' è ajunanna Allah Subhanahu. Saka'dinto manabi orèng sè kennal ka madrasah, semma' ka ulama, ta' sossa bân ta' ruwet bân ta' sakè' atè. Ta' sampè' cam-ngancam, sènga' padâ parlo. Bhender apa bhunten? Dhâddhi, mon bâdâ tatangghâ sakejjhâ' nolongè orèng, pas orèng èkaloppaè ta' nolongè, pas ngancam, sènga' padâ parlo, na', yâ. Yâ, ètongghuwâ bi' sèngko'. Berarti orèng ka'dinto orèng-orèng sè ta' kennal dâ' syari'addhâ Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhughânan, para rabu sè padâ molja. Ibâdâna dân kaulâ bân ajunan ka'dinto, ibâdâ bânnè onto' kamoljâna Allah, ibâdâ bânnè onto' pa-ponapa, tapè ibâdâ onto' bâdânna kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Bânnè onto' sampèyan sopajâ dhâddhi wali, sopajâ èsalasa'è, bhunten. Sopajâ dân kaulâ ka'dinto salamet bâng-sèbâng ngadhep ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè onto' Allah Ta'ala sopajâ jân molja, èrèken pan bânnya' orèng nyembhâ ka Allah Ta'ala jân molja. Mon bânnya' orèng kafir, Allah Ta'ala jân èna, bhunten. Allah Ta'ala ka'dinto lèbât hadis qudsi ampon adhâbu, "Lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum wa abdakum wa hurrakum ijtama'u ala ta'ati ma zada dzalika fi mulki mithqala dzarrah." Ompama orèng sè palèng kona bân orèng palèng akhèr kompak bersatu, orèng sè ahli ibâdâ bân sè ta' ahli ibâdâ kompak, orèng sè molja bân sè ta' molja kompak ibâdâ ka Allah Ta'ala, ma zada dzalika fi mulki mithqala dzarrah, maka ta' sakonè', maka ta' satappong ngabbher pun bisa nambâi kamoljâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ ka'dinto abâli ka bâdânna bâng-sèbâng. Mon sampèyan bhâghus ka Allah Ta'ala, insyaallah sampèyan ka'dinto calon-calon penghuni sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man amila shalihan fa nafsih, wa man asa'a fa 'alaiha." Pasèra saos sè ngalakonè ibâdâ, maka bhâkal abâli ka abâ'na dhibi'. Pasèra saos sè malanggar atoranna Allah Ta'ala, maka ka'dinto bhâkal mangghi akibat bân okoman dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan ahli ibâdâ, tapè sampèyan arasanan orèng pagghun lancar. Sampèyan ngako ahli wirid, tapè sampèyan matadâ' dhunnyana tarètan ka'dinto pagghun lancar. Karna bâdâ ka'dinto sabâgiyân orèng poso' luar biasa. Mon atowaju ka'dinto ngès-nangès. Lobâr ka'dinto adhâng-kondhâng bân tatangghâna arasanan tatangghâna. Ghu ta' Mahmud rowa ghu ta' anu ta' iyâ. Kan saka'dinto. Alako ka Sorbhâjâ ngaèng adâ' lè-ollèna. Pola kènè' kèbâ binèyan. Kan saka'dinto kadhâng. Bhender apa bhunten? Kaprah. Dhâddhi ibâdâna sampèyan diimbangè kalabân ma'siyat, maka ibâdâna ka'dinto ta' bisa nopowè dhusana sampèyan sè èghâbây èn-maènan molaè dâri ghi' lagghu sampè' malem. Maka, ta' cokop èkoca' takwa. Manabi orèng ka'dinto ta' makaadâ' ajhâuwi dhukana Allah, ta' makaadâ' ngastètè dâ' laranganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna sè èkoca' takwa, para rabu, sè èkoca' takwa ka'dinto bânnè orèng sè khoso', bânnè orèng sè kellar hajji, bânnè orèng sè ta' lè-molè dâri masjid, bhunten. Orèng khoso' ka'dinto orèng sè sangat ngastètè ajhâuwi bhârâng-bhârâng sè haram. Orèng takwa ka'dinto, para rabu, orèng-orèng sanaos orèng tanè, kor ta' manyala ka tatangghâna, sanaos orèng tanè, maka ta' èkoca' ustad, maka ta' èkoca' kèyaè, maka orèng ka'dinto karaddhu è ajunanna Allah Ta'ala, kor ngastètè ka bhârâng haram, ngastètè ka dhusa-dhusa sè èdhukanè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ ulama, ta' kalèro, Syekh Izzuddin Abdul Aziz adhâbu saka'dinto. Ponapa sè anyama takwa? "Laisa taqwa bi qiyamil lail, wala bi siyamin nahar, walakinna taqwallahi ta'ala ijtinabun nawahi wa ada'u ma iftaradallah." Sè èkoca' takwa ka'dinto bânnè orèng sè khoso' abhâjâng malem, Tapè mon sampèyan kasokan ngèrèng saè. Karna bhâjâng malem lampana Ghustè Kanjeng. Sè èkoca' takwa bânnè orèng sè ahli pasa atarakat. Dârina hoso' ta' dâlla ta' konjhângan dâlla ta' ellem ngakan, dârina hoso'. Èngghi napa bhunten? Dârina hoso' dâlla ta' endâ' kako ajâm. Èngghi napa bhunten? Dârina hoso' dâlla ta' endâ' ngènom adhâ'âr jhâjhân toko. Dârina hoso'. Bânnè saka'dinto konsep takwa ka'dinto. Kemudian beliau lanjut, tapè sè èkoca' takwa ka'dinto ijtinabun nawahi, ajhâuwi laranganna Allah. Sè partama kadhâ' èsebbhut ajhâuwi laranganna Allah. Maka ulama lambâ' para rabu, ibadahna ka'dinto santai. Bâjâna abhâjâng, abhâjâng pon. Bhâjâng sonnat, bhâjâng sonnat. Bâjâna sedekah, sedekah, enten ta' nya'-bânnya'. Ponapa sè èutama'aghi? Ta' toman bân ngastètè. Ta' lebur arasanan, ngastètè ajhâuwi larangan, ngastètè ajhâuwi ponapa sè èdukanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon mangkèn kan bhunten, ibadah maju, arasanan, èngghi napa bhunten? Ibadah maju, ngèco' tatangghâna, ibadah maju, bâdâ pèssè politikan èrako', kaulâ maèmot. Setiap onjhângan, kaulâ ta' patè tako', ta' èonjhâng polè. Sè pentèng abdhina madâpa' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi bân dhâbuna ulama. Sè palèng kapra mangkèn. Mon mangkèn sampèyan ghu-ongghuwân ghi. Sè palèng kapra ka'dinto. Orèng ka'dinto kapra kadhâng ta' nya'-tanya'an napa hokomma. Ponapa sè kapra? Ketika osom politikan. Adâ' bângal, ustad maèmot, ajâ hokomma apa? Adâ' bângal, bângaseppo ka'dinto maèmot ro' tatangghâ, hokomma apa? Èjhuluwi pèssè cabudhân kartu. Bhender? Ca'èpon mellè kartu. Padahal mon sampèyan maèmot, jual beli ka'dinto napa sarat? Pertama, kodhu hak milik. Nomor dua, bhârâng sè bisa èpasra'aghi. Bhender napa bhunten? Masalana kartu nèka dhing pasèra? Bi' sampèyan sè èporo pèssè 100.000 ka'dinto. Bhender napa bhunten? Maka dhân kaulâ pernah tarètan abdhina ka'dinto. Begitu kala kaulâ nyombhâng 10 juta. Bâkto nèka pèssè palèng terakhir dhâri dhân kaulâ, èkabelliya sepeda motor. Karena sepeda motor dhân kaulâ tal-santel, kan. Aèra, jhâ' la tarètan. Èngghi napa bhunten? Tarètan nabâng politikan. Dhân kaulâ ta' bisa nyombhâng atosan juta. Engko' korang andi' nèng 10 juta rèya. Mon mennang pabâli, mon kala ta' osa pabâli. Èngghi napa bhunten? Aèra abdhina ètegghu'i obâng 400 juta. Dhân kaulâ sè ngonè'è ka bank. Dhân kaulâ tako' ka kaka' dhân kaulâ. Èparènta obâng kodhu cèr-cèr. Lèbât rèng laèn ta' kasokan, kodhu dhân kaulâ. Akhèrra dhân kaulâ amosawarah sareng èpar, èpar abdhina alumni Mesir. Pas mapolong alumni Lirboyo, lu kè' dâ' ramma hokomma adu'man pèssè. Bâdâ sè ampon narèma pèssè, gitu. Bâdâ napa bhunten, torè ngako? Bânnya'. Akhèrra ponapa? Amosawarah. Kaulâ amosawarah è tengnga tebbhâ, gitu. È teng-pettengnga. Hokomma dâ' remma. Menurut keputusan Lirboyo, keputusan Sokaraja, menurut orèng Mesir kadhi ponapa, gitu, hokom. Hokomma ka'dinto ta' ollè, maèn pèssè ta' ollè. Hukum naghârâ jhughân ta' ollè. Sala carana sèttong-sèttongnga ollè makalowar pèssè, tapè kalabân cara ta' ollè cabudhân kartu, ta' ollè orèng paksa kodhu adhukung. Dhân apa solusina? Du'um. Kabâlâ sadhâkana bângaseppo, sampèyan adhukung kasokan, ta' adhukung kasokan. 400 juta ka'dinto samènggu tadâ'. Rem-ngerrem dhân kaulâ toko èghighir. Karna ponapa sè èpèkkèr? Tako' bâ'-abâ'ân èghugghât sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sanaos abâ' tako' ka bhârâng haram, tako' abâ' ècatet nolongè orèng ngakan bhârâng haram. Èdu'um pèssè ka'dinto. Atas dasar sadhâkana bângaseppo sè ampon dâpa'a ka omor. Tapè mon mangkèn kan bhunten, ta' atanya. Èngghi napa bhunten? Maka mon sampèyan ta' ngastètè ka bhârâng haram, maka rèpot dhân kaulâ bân panjhennengngan sè andi' ana' poto sè solihin, sè solehah. Ma-ulama lambâ' ka'dinto para rabu, tarakaddhâ ka'dinto enten ta' ghâwât. Tarakaddhâ coma napa? Coma ngastètè ka bhârâng haram. Kakan makè rebbhâ kora halal, na', daripada sampèyan ngakan ka restoran tapè ollèna bhârâng-bhârâng sè ta' jelas. Bâdâ ulama, bâkto ajellassaghi bhârâng syubhat è dâlem fikih, hokomma èberri' pèssè bi' naghârâ, bi' rajâ ponapa, salbut. Bâdâ sè ngoca' ollè, bâdâ sè ngoca' ta' ollè. Di tengah-tengah pembahasan, ulama adhâbu saka'dinto è kètabbhâ Imam Nawawi, "Anna ba'dhan nawahi yaktsuru fiha as-shalihuna wal muttaqun, wa ba'daha yaqilluna fihi, wa laqad istaqraina sababa dzalika falam najidhu ghairu aklil halal. Fa kullu nahiyatin katsura fi al-hillu fi quti ahliha katsura as-shalihuna fiha." Artèna ponapa? Dhâbuna ulama. Dhâbuna ulama ka'dinto berkeliling, memantau, ajhilling setiap daerah, setiap kampong. Ternyata kampong ka'dinto bâdâ kampong sè èkennengngè orèng so'-ghoso', orèng ghus-bhâghus akadhi ka'dinto. Bâdâ kampong ka'dinto ternyata sakampong ka'dinto dhâddhi bhâjingan kabbhi. Dhâddhi preman kabbhi. Ghi napa bhunten? Sabâgiyân ka'dinto orèng so'-ghoso' kabbhi kadhi neng As-Singkiti. As-Singkiti ka'dinto sè pottrana kèyaè, sè rèng tanè, sè rèng mèskèn, sè rèng soghi, molaè omor 5 taon ampon apal Qur'an sadhâjâ. Lem-alem kabbhi sakampong. Kemudian ulama aberri' bocoran. Ternyata, "Walaqad istaqraina sababa dzalik." Ternyata setelah diteliti, penyebab orèng-orèng ka'dinto dihuni, ditempati oleh orèng-orèng soleh, adâ' jawaban laèn kecuali napa? Kecuali selalu adhâ'âr bhârâng sè halal. Adhâ'âr bhârâng halal. Tapè mon sampèyan ngako andi' sakola'an, ngako andi' pangajiân, ngako èonjhâng orèng, kok ternyata ana'na sampèyan gagal? Kok ternyata ana'na sampèyan budhu èpamondhuk pagghun ta' tao ngajhi? Ompama akadhi ghulâ nèka kan budhu. Ta' dhâ-padhâ bân orèng, maka jhâ' nyala'aghi sèra, jhâ' nyala'aghi tatangghâ, jhâ' nyala'aghi ana', tapè sala'aghi. Bisa jadi dhimèn sè èkèrèmmaghi ka pottrana è pondhuk ka'dinto ternyata teppa' ka bhârâng subhat, teppa' ka bhârâng ollèna kalèbunan bân ollèna bupati, ya, ollèna DPR. Dhâddhi sampèyan kodhu ajhânjhi, mon bâdâ DPR kalèbunan narèma pèssè napa bhunten? Narèma napa bhunten? Narèma. Dhâddhi para rabu, mon sampèyan terpaksa, ca'èpon ghellâ' narèma atto' bhâi mon neng tella' ramè ra. Usaha'aghi jhâ' sampè' èdhâ'âr rajina bân pottrana. Tinggal kabelli roko' bhâi pon kabelli pulsa. Kan ta' maso' ka tabu' iki. Tapè mon bisa sampèyan mèlè bâdâ ghunana sè ngajhi, ampon. Mon bâdâ kalèbunan sè keddhân, jhâ' pabâliyâ. Engko' noro'a tang ghuru, tang ghuru tolang sè ngajhi lip-alipan lambâ' neggu' sapa? Oh, neggu' si fulan, ya wis, engko' noro'a jhuwâ bhâi. Sèngko' orèng lakè', orèng Madhurâ, ca'na orèng Madhurâ terkenal beratir, bhender. Rèng Madhurâ ta' kennal, ta' bisa èator. Rèng Madhurâ ka'dinto ta' bisa èator-ator, ca'èpon. Bhender. Masa engko' èator bi' marghâna pèssè 50.000, kan ta' saka'dinto, pon. Maka ngèrèng. Dân ghulâ bân ajunan bhâghus kalowarghana, bhâghus ana' potona, kodhu èmolaè dâri bhârâng sè palèng kènè', kodhu èmolaè dâri bhârâng-bhârâng sè ajhâuwi bhârâng-bhârâng sè haram sè èdhukanè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ sampèyan la ta' kasokan ka bhârâng haram, sampèyan la ta' ngalakonè bhârâng-bhârâng sè èdhukanè Allah, maka salanjutda, "Wa ada'u ma iftaradallah," alaksana'aghi ponapa sè èfardhuwaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sè ka'dinto para rabu orèng dhimèn. Mon mangkèn kan bhunten, Seakan-akan kabbhi èbâca'a. Ghina bhunten. Ta' rang-korang. Nemmo bâcaan, nemmo kètab, kabbhi bâca'a kètab. Bâdâ pembahasan, kabbhi èkadebat. Tapè ternyata bâdâ pèssè ta' jelas maju. Èngghi bhunten. Bâdâ maksiat maju. Bâdâ dangdutan maju. Abhâjâng mon abhâjâng, saè. Tapè, dhâbuna ulama, sampèyan ta' ollè predikat orèng sè takwa. Karna orèng takwa ka'dinto ajhâuwi bhârâng haram sè partama, nomer duwâ' alaksana'aghi fardhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè padâ molja. Kemudian, sholatuhu wa salamuhu. Nèka mokoddimah ghi' bhuru nèka. Ghulâ èkoto'è ghi' bhuru sareng Ustad è langghâr pokon pasamporna ca'èpon. Sholatuhu wa salamuhu, semoga tetep tercurahkan dâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghustè sè ampon abingbing dân kaulâ bân ajunan. Ghustè sè ampon adidik dân kaulâ bân ajunan. Karna tanpa Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dân kaulâ ta' bisa, ta' terasa ponapa sè èkoca' iman bân Islam. Melalui para ulama, dân kaulâ bisa kennal ponapa syariat bhendher. Melalui para ulama, dân kaulâ kennal ponapa kalakowan bhâghus bân kalakowan sè ta' saè. Maka sholawat dân kaulâ bân ajunan ka'dinto sholawat sebagai bentuk asakalangkong dâ' Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma setiap majlis sè èbukka' kalabân Fatihah. Sadhâjâna ka'dinto èlmo dâri Kanjeng Nabi. Ghellâ' èbukka' sareng Kèyaè sèra kèsa, Kèyaè Mansur, Al-Fatihah. Ka'dinto napa dhâsarra? Kètabbhâ ponapa? Napa adat dâri orèng Bhulânjâng? Bhunten, dhâsarra langsung dâri Ghustè Kanjeng Nabi. "Kullu amrin dzi balin la yubda'u bi bismillahirrahmanirrahim, fahuwa aqtaru, aqtaru aqta, ay qalilul barakah." Setiap acara penting, setiap èbukka' kalabân Fatihah, maka qalilul barakah, sakonè' barokana. Lerres napa bhunten? Anèka èlmo dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Maka sholawat dân kaulâ ka'dinto sholawat sebagai bentuk asakalangkong. Bâru' dân kaulâ asholawat nyoprè syafa'atta Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sholawat sè èbâca'aghi sareng Kèyaè Roqi ghellâ', sareng Kanjeng Nabi 1400 taon lambâ' èdhâbuwâghi, "Ma min majlisin yusholla fihi ala Muhammad illa qamat minhu raihatun thayyibatun hatta tablugha ananas sama." Faqala malaika, "Hadza majlisun shulliya fihi ala Muhammad." Bilâ bâdâ acara along-polong èmaca'aghi shalawat, akadhi ghellâ', maka è sèyang mangkèn, è nga-tengnga'anna langngè', malaèkat arasanan. Ponapa rasanna? Arè' ro'om rèya, ro'omma shalawat sè ombâr dâri Bhulânjâng, ca'èpon. Amin, Allahumma. Ro'omma shalawat sè ombâr dâri Bhulânjâng sè èpimpin sareng Kèyaè Roqi, sareng Kèyaè Man. Amin, Allahumma. Maka setiap acara, bâdâ acara mantan, acara salameddhân, jhâ' paleppas dâri pembukaan Fatihah, jhâ' paleppas dâri asholawat dâ' Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malè ro'om acarana rèng Bhulânjâng ka'dinto èpèrèng bân èrasanè sareng para malaèkat. Sè nomer tello', dân kaulâ ghellâ' mèreng jhughân èmaca'aghi dhâbuna-dhâbuna Allah. Bhender. Èmaca'aghi kalam-kalamullah. Èmaca'aghi Al-Qur'an. Maka para rabu, nya'-bânnya'an para ulama bâ'-lambâ' ka'dinto bisa dhâddhi orèng istiqomah, bisa dhâddhi orèng salamet, bahkan sampè' sèdhâ tettep èkennang bi' orèng. Bisa nyebbhâbbhi na' potona ka'dinto dhâddhi orèng-orèng soleh. Ponapa? Karna andi' kabiyasaan, andi' tirakat maos Al-Qur'an. Odi'eng bhâjjhrâ, sèdhâna jhughân sèdhâna dhâddhi orèng-orèng bhâjjhrâ. Sèttong ketika, bâdâ sahabat Mu'adz bin Jabal mator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, hadditsna bi haditsin nantafi'u bihi." Ghustè, abdhina nyo'on ngemmès, abdhina cabis pamator. Abdhina nyo'on pètodhu, nyo'on bu-dhâbuwân sè bisa èkala' manfaat sareng abdhina, Ghustè. Kanjeng Nabi adhâbu, "Dhâddhi rèng Bhulânjâng kodhu enga'. Mon sampèyan ngajhi, paenga'. Kanjeng Nabi mator, "In aradtum aisas su'ada." Mon kakè dâ' budi terro odi'â padâ bân odi'na orèng sè bhâjjhrâ. Wa mautus syuhada, wa mautas syuhada, bân kakè terro matèna kadhi orèng sè matè syahid. Wan najata yaumal hasyr, mon kakè terro salamet pagghi' ketika orèng èlong-polong bi' Allah Ta'ala sèttong lapangan, èbângkit'aghi dâri kobhur, èpapolong bân orèng-orèng bhâjjhrâ. Wa dhilla yaumal har, mon kakè pagghi' ketika orèng along-polong dâlem kabâdâ'ân panas, tapè kakè èpasalamet sareng Allah, èpanaong. Wal huda minad dhalalah, mon kakè terro dhâddhiyâ orèng-orèng sè ollè pètodhu, ngalakonè ma'siyat burung, ngalakonè bhârâng-bhârâng sè èdukanè burung. Ponapa dhâbuna Kanjeng Nabi? Lèma' kalebbiyân, lèma' kautamaan mon terro suksessa è dhunnya kantos akhèrat, fa adimu qiraatal Qur'an. Fa innahu kalamur Rahman. Maka biyasa'aghi maos Al-Qur'an. Sampèyan lèsanna jhâ' coma arasanan malolo. 24 jam, ca' Madhurâna saarè samalem kodhu torassa lèsanna sampèyan maos Al-Qur'an. Ta' bisa tello lembâr, èngghi du lembâr. Ta' bisa du lembâr, èngghi salembâr. Tor kadhâng kan mon rèng bhulânjhâ ta' toman ngajhi, sakalè ngajhi nongghu Ramadan, bhender. Sakalè ngajhi ta' endâ' mon bânnè ngangghuy emmik, bhender napa bhunten? Kè seppo ka'dinto sangat melarang. Bahkan beliau adhâbu, "Sèngko' ta' ngakowa santrè, tang santrè sè ngajhi Al-Qur'an kalabân speaker." Ponapa dhâbuna beliau? Karena bisa jadi gara-gara speaker sampèyan terro èalemma orèng. Bisa jadi gara-gara speaker sampèyan aganggu ka orèng tèdung. Èngghi napa bhunten? Ternyata peraturan dâri ulama, dâri bângaseppona dân kaulâ bân ghuruna sampèyan, ternyata tidak hanya berlaku è Madhurâ. Sayyidina Umar, Habib Umar ka'dinto è Yaman jhughân menerapkan. Speaker wajib matè saamponna sholat Isya. Ta' ollè maos Al-Qur'an ca'-bâca'an lèbât speaker. Aponapa? Karena dhimèn andi' kabiyasa'an ca'-bâca'an lèbât speaker, pas bâdâ orèng sèttong marotes. Aganggu, mator ka Habib Umar. Orèng tanè mator ka Habib Umar. Dhâddhi sè manglo ka'dinto bânnè kèyaè, orèng tanè. Ponapa sè Habib Umar, ponapa Habib Umar duka? Bhunten, langsung atoro', langsung aberri' peraturan, ta' ollè ngodi'i speaker lobârâ Isya. Mon mangkèn kan bhunten. Èjâwâb. Polana bânnè kèyaèna sè aberri' undang-undang pas èjâwâb. Ponapa jâwâbânna? Dhu apa? Kan sè ka'dinto. Ta' apa-apa ngangghuy speaker. Malè napa? Malè sètan soro bong-embong, malè soro jhuru' ro èlang kabbhi, jâ. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi sampèyan kodhu onèng, iblis aghudhâ sampèyan ka'dinto, sabellum sampèyan rembi' ampon ngadâ' apal Al-Qur'an. Ampon ngadâ' bisa maca Al-Qur'an. Terlambat sampèyan malaè iblis Al-Qur'an, terlambat. Aponapa? Karena iblis ka'dinto orèng semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala è jhâman lambâ'. Sebelum peristiwa èusir sareng Allah, iblis ka'dinto orèng-orèng sè semma'. Aponapa èusir? Karena iblis ka'dinto, para rabu sadhâjâ, èparènta èpakon ngormat dâ' Nabi Adam, ta' ghellem ngormat. Maka èdukana sareng Allah, èsètempel sareng Allah, ta' èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bâdâ bu-dhâbuwân, orèng ta' abhâjâng ta' mortad, kèng dhusa rajâ. Tapè orèng sè ngènthèngngaghi ka bhâjâng, ngèna ka bhâjâng, bisa jadi ka'dinto dhâddhi lan-jhâlânna mortad. Bhender, orèng ta' ngajhi, enten ta' mortad, coma dhusa rajâ. Tapè orèng ngènthèngngaghi ka pangajiyân, bisa jadi ka'dinto dhâddhi lan-jhâlânna, maka ngèrèng. Lalampana para ulama, molaè lebur maos Al-Qur'an, acara èyessè'è kalabân Al-Qur'an, maka ka'dinto lalampana para ulama sè insyaallah barokana bisa nata dân kaulâ bân ajunan. Dhimèn Kyai Ismail ka'dinto aghâdhuwi raji nyamana Nyai Muhati, jhughân orèng tanè. Nyai Muhati ka'dinto kalahiran Serni. Onèng Serni sampèyan? È bârâ'na Pasar Rebbhuwân. Nyai Muhati ka'dinto aghâdhuwi pottra ta' kalèro pètto', dhâddhi ulama sadhâjâ. bâdâ Kiai Fathul Bari, bâdâ Kiai Ismail, bâdâ Kiai Zayyadi, bâdâ Kiai Bukhari, bâdâ kiai bânnya', bâdâ è Malang ka'dinto. Sadhâjâ dhâddhi orèng alèm, padahal pottrana orèng biyasa. Ternyata è kètabbhâ Kiai Abdul Hakam è Lomaèr ètolès bahwa apa-napa pottrana mè' dhâddhi orèng sadhâjâ, dhâddhi orèng manfaat sadhâjâ, dhâddhi mursyid sadhâjâ, dhâddhi orèng-orèng sè barokah sadhâjâ, padahal rèng seppona orèng biyasa. Ètolès è kètabbhâ beliau, Ki Abdul Hakam almarhum Lomaèr ètolès. Ternyata rahasiana ka'dinto, Nyai Muhati ka'dinto, ca'èpon manabi ta' kalèro, setiap 2 arè sakalèyan mestè hatam Al-Qur'an. Orèng biyasa ngalakonè kalakowan sè bhâghus, insyaallah ka'dinto bhâkal manfaat ka ana' potona. Embu' sè saè, insyaallah bhâkal dhâddhi fotokopina ana' poto sè saè. Al-ummu madrasatun al-ula. Embu' ka'dinto pendidikan pertama. Idza a'dadtaha a'dadta sya'ban thayyibal a'raq. Manabi sampèyan mempersiapkan ibu, manabi sampèyan rèng seppo binè' mempersiapkan maksimal ibadahna, berarti sampèyan mempersiapkan masa depan, masa depan sè bhâkal mabhunga, bhâkal mabhunga Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèra sè ta' bhunga andi' ana' poto bhâghus? Èngghi napa bhunten? Ngèrèng sampèyan bhunga andi' roma tingkat, mobil bânnya', pèssè bânnya'. Tapè bhungana sampèyan ta' bisa makala bhungana ngabâs andi' ana' sè manfaat, sè alèm, sè barokah, sè èkaridhai Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makè andi' mobil, tapè ana' nyabu, mellas rèng towa ka'dinto. Bhender. Makè andi' mobil roma tingkat, ana' nyabu ajâm ka bârâ' ka tèmor. Mellas napa ta' mellas? Maka nikmat sè palèng rajâ dhâbuna adalah nikmat ngabâsaghi ana' poto sè sukses. Dhimèn, kèngèng mungkin 3 taon dhâri mangkèn, dân kaulâ acarèta'a, è ka'dinto Pasar Beringin napa bhunten? Semma'. È compo' abdhina ka'dinto bâdâ santrè binè'. Serrèng dân kaulâ acarèta, nèka mon rèng seppo binè' saè, maka ana' saè, sanaos orèng tanè, bisa makala orèng-orèng sè èangghep molja. Orèng tanè ka'dinto, Pa'. Bâdâ na'-kana' ka'dinto, rèng towana apèsa'an. Ètellak bi' lakèna. Lobârâ èbuwâng, sè binè' ka'dinto odi' kadhibi'. Rèng seppo binè' ka'dinto andi' pangaterro. Ana' ka'dinto dhâddhi orèng sè solihin, sè solihat. Akhèrra mangkat embu' ka'dinto ka Malaysia. Terro ngabâssaghina ana', jhughân bisa maos Al-Qur'an, jhughân bisa maos kètab, jhughân bisa morok, jhughân bisa adidik kaluwargana kalabân èlmona Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Lerres napa bhunten? Mangkat ka Malaysia, mondhuk ana'. Dâpa' ka mondhuk ana' ka'dinto cerdas. Bu' Nyai, nèng-ennèng, pottrana Kèyaè Rukur kabbhi arasanan ka orèng ghito, cerdas, pènter. Amin, Allahumma. Lobârâ lulus ka'dinto ngafallaghi Al-Qur'an. Lulus, fasih, lancar Al-Qur'anna, 30 juz marè, lobârâ ngallè ka Malang. Lobârâ ngallè ka Yaman dâ' Habib Umar, manabi ta' kalèro. Itu rèng binè'. Ternyata ponapa? Ternyata barokana rèng seppo ka'dinto sè ikhlas adu'aaghi ana' poto. Andi' pangaterro sè rajâ, andi' ngen-angen terro padâ'â bân orèng-orèng sè molja, berjuang ka Malaysia, ternyata kita ampos ana' lulus, ana' ka'dinto, rèng seppo ka'dinto dâpa' omor. Lerres napa bhunten? Sadhâjâ para ghuru arasanan ana' orèng sè dâpa' omor ka'dinto. Bhâghus orèngnga, cerdas orèngnga, meskipun dâri orèng tanè, meskipun dâri ana' orèng-orèng ta' èghep-angghep bi' orèng. Tapè barokana andi' èlmo, sadhâjâna kagum. Adâ' santrè sè èalem, sè èrasanè saè kecuali orèng-orèng Sarbringin ka'dinto. Ta' onèng bâri' compo' nèka. Dâpon Sarbringin nèka. Maka kaulâ adhâbu ka rèng-orèng, "Segghut madâpa', jhâ' kènè' atè, sampèyan padâ ta' onèng nasibbhâ pottrana ka'dinto dhâddhi napa. Napa dhâddhiyâ ulama, napa dhâddhiyâ bhâjèngan, napa dhâddhiyâ DPR, napa dhâddhiyâ pejabat, napa dhâddhiyâ pengusaha, napa dhâddhiyâ napa, adâ' sè onèng para rabu. Maka ulama aberri' dhâ-tandhâ. Ponapa dhâ-tandhâna? Mon rèng seppona istiqomah, rèng seppona adhulâng pottrana ngangghuy bhârâng sè halal, maka peluang andi' ana' molja ka'dinto, peluang mabhunga rèng towana, mabhunga bângaseppona sè ampon kadâ' ka'dinto, maka ka'dinto peluang sè bhâkal nyata, sè bhâkal èoladhi bi' dhân kaulâ molaè dhâri dhunnya kantos akhèrat. Dhâddhi bhungana rèng seppo ngabâs ana' sè bhâghus ka'dinto, bânnè coma bhunga ketika ngabâs ana' bintang pelajar èpanggil. Sanaos rèng seppo ka'dinto èpendem è lem tana, maka dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa qul i'malu fasayarallahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Wa qul, matora sampèyan Muhammad, "I'malu, ngalakonè sampèyan. Ibâdâ'â sampèyan mon kasokan, ngalakonè ma'siyat mon kasokan." Tapè enga', dhâbuna Allah Ta'ala, "Fasayarallahu," maka bhâkal nyaksè'è pasèra Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa rasuluhu," bân para utusanna Allah jhughân bhâkal nyaksè'è. "Wal mu'minuna," bân bângaseppona, ru-ghuruna kaulâ bân sampèyan jhughân bhâkal nyaksè'è. Mon ngoladhi kaulâ bân sampèyan ama'siyat, seddhi rèng seppona kaulâ è alam kobhur. Bhender. Tapè mon ngoladhi dhân kaulâ bân sampèyan para rabu sè bâdâ molja, tempona ngalakonè ibâdâ, tempona tolabul ilmi, tempona ta' endâ' ka bhârâng-bhârâng sè haram, maka ka'dinto bhâkal èkabhunga sareng ru-ghuru bângaseppona dhân kaulâ sè ampon dâpa' è alam kobhur. Mangkana kè seppo ru-ghuru kan segghut maèmot, paombâr ghuruna, paombâr ghuruna makè la matè, paombâr bâdâ è adâ'na kan saka'dinto. Ternyata ka'dinto bânnè ollèna, bânnè karangan. Lakar Allah Ta'ala ampon adhâbu, "Fasayarallahu wa rasuluhu wal mu'minun." Bhâkal èsaksè'è sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èsaksè'è sareng Ghustè Nabbhi, èsaksè'è sareng bângaseppo bân ru-ghuruna dhân kaulâ bân aju. Amin, Allahumma. Maka semoga dhân kaulâ bân ajunan ètakdirraghi dhâddhi orèng salamet. Semoga dhân kaulâ bân ajunan tumbuh berkembang dhâddhi orèng-orèng sè salamet, tumbuh berkembang dhâddhi orèng-orèng sè èpanaong pagghi' è padang mahsyar sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ kaulâ bân sampèyan èkalompo'aghina, èpapolonga bân orèng-orèng ka'dinto sè èjhânjhiyaghi sareng Ghustè Nabbhi. Kanjeng Nabbhi pernah ajhânjhi, "Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yauma la dhilla illa dhilluh," ca'èpon Kanjeng Nabbhi. Bâdâ pètto' golongan sè bhâkal èpanaong sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala è bâkto orèng ka'dinto sossa bân posang. È bâkto orèng ka'dinto kapanasan, sadhâjâ ka'dinto èpanaong sareng Allah. Pasèra? Pètto' orèng. Sè partama pasèra? Syabun nasya'a fi ibadatillah. Orèng-orèng sè molaè ghi' kènè' tumbuh berkembang, ngadhep ka Allah Ta'ala, ajâgâ syari'atta Allah Ta'ala, mempelajari èlmona Allah Ta'ala. Akadhi orèng Sarbringin, bhunga rèng seppona mangkèn sanaos è alam kobhur. Lerres napa bhunten? Tumbuh berkembang è dâlem syari'atta Allah. Sè nomer duwâ' pasèra? Sè nomer duwâ' ka'dinto, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, orèng lakè' ka'dinto sè atèna ka'dinto mon ta' ka masjid ta' nyaman. Dhimèn bâdâ nyamana Sidin, sekitar sakilo satengnga dâri compo'. Bâdâ Munajat è tèmorra Pasar Rebbhuwân, onèng sampèyan. Ka'dinto maghrib, isya, sobbhu. Bhunten orèngnga ta' lebur arasanan. Orèngnga mon bâdâ rèng matè dâ'-ngadâ' ngalè kobhurân. Mon bâdâ acara è dâlem dâ'-ngadâ' long-nolongè sa'-messa'. Enten ta' bânnya' model orèngnga. Tapè kè seppo adhâbu sè ka'dinto. Jarak 2 kilo lebbi ka'dinto, maghrib, isya, sobbhu. Sambi nunggu adzan, maos Al-Qur'an. Isya marè atawajjuh, maos Al-Qur'an nunggu adzan. Sobbhu lobâr abhâjâng malem, maos Al-Qur'an. Kol 7 lobâr abhâjâng duha, 6.30 palèman, ngarè'. Saka'dinto saomor-omorra sampè' sèdhâ. Maka ketika bâdâ ulama along-polong, arasanan bhâghus. Munajat bi' Allah Ta'ala, mon bânnè orèng wali sè èyerrep, rassana ta' bisa istiqomah kowat akadhi ka'dinto. Apa-napa? Jarak 2 kilo lebbi. Orèngnga ta' bânnya' model. Taonna coma ngarè'. Taona coma ibâdâ, taona coma maos Al-Qur'an. Ta' kennal ojhân, ta' kennal panas. Istiqomah sampè' beliau nèka dâpa' ka omor. Sadhâjâna para habaib, para masyayikh rabu sadhâjâ meskipun ta' èondhâng. Ka'dinto tandhâna ponapa? Orèng-orèng sè qalbuhu mu'allaqun bil masajid, sè atèna ka'dinto ta' bisa apèsa kalabân, èngghi napa bhunten? Sè nomer tello' ponapa? Sè bhâkal èpanaong sareng Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam para rabu. Sè nomer tello' ka'dinto, rajulani tahabba fillah, ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Orèng lakè' sè along-polong karna Allah, apèsa jhughân karna Allah. Mon mangkèn kan bhunten, atokar marghâna ta' èberri' otangan, bhender? Atokar marghâna ta' èdhukung nabâng kalèbunan, kaprana napa bhunten? Atokar marghâna ana'na ta' ètarèma ketika alamar ana'na, bhender? Ghi napa bhunten? Ètola' ana'na, ma' amoso, sènga' padâ parlo. Kan saka'dinto din-budina. Èngghi napa bhunten? Anèka bhâkal orèng-orèng sè apolong karna Allah, apèsa karna Allah. Mon sampèyan apèsa marghâna, oh, aro engko' mon pagghun acampo, engko' budhu. Aro kalakowanna nyabu, kalakowanna rowa atarowan, kalakowanna ka arowa azina. Engko' mon ta' majhâu budhu. Anèka majhâu karna Allah. Bânnè marghâna ta' èberri' otangan para rabu. Mon sampèyan ta' èberri' otangan, pas ngambul. Anèka bânnè karna Allah, karna otangan. Lerres napa bhunten? Sè nomer empa'. Ponapa bhâkal orèng sè bhâkal èpanaong sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Rajulun da'athu imra'atin, da'athu imra'atun dzatu mansibin wa jamal, faqala, "Inni akhafullah." Orèng lakè' sè èghudhâ bi' rèng binè' sè raddhin, sè andi' body sè seksi, pas tegas. Mon sampèyan èghudhâ rèng omor 60 kan kapra kan, ta' endâ', bhender. Èngghi napa bhunten? Pas bâdâ orèng omor 70 aghudhâ sampèyan, èsar-osar sampèyan, kan ngamok sampèyan. Bhender napa bhunten? Tapè mon sampèyan sè aghudhâ orèng omor 17 taon, tèngghi, bodina bhâghus, orèngnga potè morna. Èghibâ ka teng-pettengnga, pas sampèyan tegghes ngoca', "Inni akhafullah." Sèngko' tako' ka Allah, Lè', buru. Nah, nèka orèng lakè' sè bhâkal èpanaong sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi napa bhunten? Sènga' orèng binè' sè ngodâ sè, mon omor 60, omor 70, sampèyan èghibâ ka songay, ngoca' "Inni akhafullah," nèka ta' èbitong sareng malaèkat. Anapa? Karna kapra orèng ta' endâ' ka rèng towa nèka. Bhender napa bhunten? Kapra napa ta' kapra? Sè nomer sanapa? Kaloppaè bitongnga bi'. Salanjutnya, rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu yaminuhu ma tunfiqu shimal. Orèng lakè' sè lebur asadhâka, sè ta' lebur, sè ta' èkatèla' bi' tanang sè kacèr. Artèna napa? Yerrep. Èngghi napa bhunten? Ta' èpatao. Mangkana, mon bâdâ orèng acabil ka'dinto kan èberri' amplop. Mèlè ta' ètemmo jhâ' 100.000. Mèlè ta' ètemmo jhâ' 1.000. Bhender napa bhunten? Ka'dinto ternyata para rabu sè padâ molja, sadhâjâna kalakowan ka'dinto ternyata sala sèttong solusi sopajâ bisa ngamallaghi, ponapa? Asadhâka sopajâ ta' èkatèla' bi' orèng la, sopajâ ikhlas. Laèn. Coba empèyan mon bâdâ kalèbunan. Ta' mungkin kalèbunan adu pèssè ngangghuy amplop, mustahil. Bhender napa bhunten? Bâdâ kalèbunan adu pèssè ngangghuy amplop, kan mèlè èkatèla' jhâ' 100. Nah, èngghi napa bhunten? Sè bâdâ amplop è kemma, coma ro pangajiân. Napa tojjhuwânna? Mèlè ngamallaghi dhâbuna Kanjeng Nabi, asadhâka bânnè tojjhuwân sopajâ èalem. Asadhâka mèlè ikhlas karna Allah Subhanahu. Sè terakhir, anèka bi' dhân kaulâ bân ajunan. Palèng terakhir, rajulun dzakarallaha khaliyan fafadat ainahu. Orèng lakè' sè adzikir dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas aghili aèng matana marghâna tako' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan sanaos 50 saarè ngèrèng adzikir, tinggal jhâ' ngènthèngngaghi. Ma' pola bhâjângnga ta' paratto, pola dzikir sè 50 ka'dinto paratto. Èngghi napa bhunten? Ma' pola sampèyan asadhâka, sadhâkana ta' paraddhu, pola dzikir ka'dinto sè paraddhu. Amin, Allahumma. Maka ngèrèng kalakowan sè ampon èwarisaghi bi' ru-ghuru bângaseppo, ngèrèng jhâ' totop. Kalakowan sè ampon èwarisaghi bi' ru-ghuru, ngèrèng jhâ' buwâng. Karna kapra ka'dinto bânnya' kalakowan-kalakowan hojâ kanan ètotop. Marghâna ustadda ka'dinto bânnè alumnina kèyaè sè noro' tarèkat ca'èpon. Bhender. Bânnya' masjid wiridan ètotop. Marghâna bânnè alumni tarèkat ca'èpon. Alumni pondhuk sè tadâ' tarèkatta ca'èpon. Padahal kalakowan ibadah ka'dinto ta' ngurus alumni ka'dimma'a saos. Bhender napa bhunten? Ta' ngurus sampèyan nèka morèdda pasèra. Sampèyan coma ngurus ma' pola ibadah sè bânnè tang kalakowan rèya. Mon ta' ngalakonè, setidaknya jhâ' dhu-modhu kalakowanna. Mon ta' ghellem ibadah, setidaknya jhâ' alang-lang ibadahna. Kan kapra mangkèn. Hojâ kanan èbuwâng. Karna ca'èpon la ta' viral. Bhender. Hojâ kanan bân tawajjuwân èbuwâng. Marghâna napa? Marghâna sèngko' bânnè alumni pondhuk tawajjuwân. Èobâ'â. Padahal dhu-modhu lalampana bângaseppo dhâbuna Sayyid Abdullah Al-Haddad. Manapa? Ketika orèng dhu-modhu kalakowan ibadah sè ampon istiqomahaghi sareng bângaseppo, maka ka'dinto sanaos orèngnga bhâghus, berarti orèng ka'dinto dhu-modhu kalakowan ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sombong. Mon bâdâ ustad dhu-modhu kalakowan ibadah, berarti teppa' ustad sè ta' mandhi ten. Takabbur. Orèng èpaksa èsoro noro'. Orèng èpaksa èsoro aghuru ka ghuruna, ampon jhâ' saka'dinto. Orèng ta' kabbhi senneng, ta' kabbhi bâji', bhender. Orèng ta' kabbhi èsto. Maka dhâbuna para ulama, ponapa? Dhâbuna ulama Imam Syafi'i kadhâ, "Ridhan nasi ghayatun la tudrak." Maksa. Andi' pangaterro orèng atoro' ngangghuy carana sampèyan, ka'dinto cita-cita sè mustahil untuk tercapai. Ghayatun la tudrak, pamangghi sè ta' pernah dijumpai, pamangghi sè ta' pernah èrassa'aghi è alam dhunnya. Èngghi napa bhunten? Ta' bisa. Orèng kabbhi èpatondhu'â, orèng kabbhi èghiringnga, bisa men ta' bisa. Coman sampèyan dhân ghulâ ibadah dâ' remma cara, ibadah ka'dinto ta' dhu-modhu ibadahna bângaseppo, ibadahna orèng-orèng sè ampon ma-Islam bângaseppona dhân ghulâ bân aju. Amin, Allahumma. Saka'dinto pamator, manabi bâdâ dhâbu sè korang parjhughâ, berarti ka'dinto murni dâri kabudhuwân abdhina. Manabi bâdâ dhâbu sè ternyata kalèro secara Al-Qur'an, secara hadis, secara dhâbuna ulama, berarti dhâbu abdhina ka'dinto murni medhâl dâri kabudhuwân abdhina. Tapè manabi ternyata lèsan abdhina ka'dinto teppa', berarti kèng lèsan abdhina sareng Allah Ta'ala èangghuy untuk madhâpa' dhâbuna Ghustè Nabbhi, èangghuy madhâpa' dhâbuna Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi. Saka'dinto pamator, ilal liqa fi ghairil awqat. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir lana wal walidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan shadiqa wa lisanan dzakira wa qalban khashi'a wa aqlan fatina wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'a wa du'aan mustajaba, taubatan qabla maut, rahatan indal maut, wa rahmatan ba'dal maut, wa hawwin 'alaina fi sakaratil wal 'afwa indal hisab ya aziz. Allahumma ya Rabbi, la tada' lana fi majlisina hadza dzamban illa ghafartah, wa la 'aiban illa satartah, wa la dainan illa qadaitah, wa la maridan illa syafaitah, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitah wa yassartah ya Rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.